Hi, funny video lovers. Here's a brand new funny video compilation. Please give us your comments on the videos that are funniest to you. Well, okay then. Let's jump into the video. How yuh kill bad mind? Hypocrite people. Dirty heart people. Lord Jesus Christ, I think around. Da woman yah find one next use fi di coronavirus mask, bredda. Oh my God. Did you? Hottie, hottie. Until she take off the mask. Yes, yes. Yes, hot dog. She looking fine. So yeah, did differently still. Get some weed from round, so, yuh know, we bring it off set speed. So, be a who da man deh? Yeah, man, a mi father dat, man. A him mi deh a tell yuh seh fuck yuh 15 goat. Da goat fucker. A him dat, man. Hello, my name is Hot Dog, but you can call me Hottie. I just want to say you're very beautiful. Him voice sweetie. A batty man fi years, man. Deh fi years. Yuh understand? Yuh carry her go hotel fi fuck and she go tek a shit before di fuck. Den hold on deh. And yuh done know seh di hotel bathroom dem deh right a room. So, a shit mi stink. A shit mi stink. Yo, think, man, a mi a hear a sound effects wid it too. No, bumboclaat, no, no, no. Which price can you find Half Way Tree? It's about to go down. In which parts can you find Half Way Tree? Yuh have nuff Half Way Tree. Yuh have inna Kingston, yuh have inna Montego Bay. A weh she just seh? Which parts can you find Half Way Tree? Kingston. Yuh see pink wall? Di bwoy weh run pink wall. Pussy, look pon mi face good. Yuh see, no shame nuh inna mi game. A mi seh Mister Liberty. Go suck yuh mother. Dat a di first ting, cause yuh nuh know nothing bout mi. And yuh listen to mi likkle information bout some bwoy. Hear mi now. Something gwaan, and unfortunately, yeah, machine go off because one was in the head, and cocky get grazed, or unu seh cocky shot off. That's up to you. But what mi want yuh fi do pon pink wall, come check mi. Mek mi expose di cocky to yuh, cause di cocky a function. Watch it now, so we deh a foreign, yuh see mi? And we a go do di finish di lyrics, di Jamaican edition, yuh see mi? We a confuse dem foreigners, yuh get mi? Mad. My dog dem haffi live. Say it again. My dog dem haffi live. Man, di only man she want. Only man she want. Yeah. Finish di lyrics. Girl, mi want fi hold yuh. I know it though. I know it though. Yeah. I know it though. Sing it then. But it's in my head. Yes, a Rasta man. Finish lyrics, yo. My dog dem haffi live. Huh? My dog dem haffi live. Bada boom mama. Watch yuh now. Anyway, yuh get this one, yuh know. Ting-a-ling-a-ling. Woman a ring. Good morning, world. I'm TJ, and I'm here to give you guys some motivational speech, okay? Hey, bwoy, some a unu bumbohole bwoy and gyal need fi go look work, yuh know. Unu get up every day pon man bumboclaat name a chat, man, yuh know, unu nuh own nothing inna life, yuh know. Hear mi a tell unu, some a unu gyal, unu shape like a bloodclaat Saint Lucia economy. Hey, some a unu bwoy and unu gyal alone a yam head, unu a bigger yam head too, yuh know. Cause unu get up every day a brag and boast and toast and host and all a dis bumboclaat ting and where will we go when corona done? And unu nuh own no bed, pussy. Unu nah tek care a unu mother and unu pickney. Hey bwoy, unu don't get mi grieve, yuh know, unu go look work, yuh know. And come off a people bloodclaat name as morning light, yuh know. Unu gone pon roadside, gone siddung and drink beer and bloodclaat smoke weed, yuh know. Go find something do, yuh hear, pussyhole, wid yuh life fi 2021, yuh know. Nuh false wid Mister Ray and him nephew. Dis will happen to yuh. Yeah. Yeah. Fuck are you? Take it from him, boy. Take it run, take it run from him. Yeah, man, go and see. Take it from him. Good morning, my neighbors. Suck out. Good morning, my pussyhole neighbors. Suck yourself, pussy. Fucking germs. What deh pon yuh body, no matter how much time yuh wash it, it still smell. Yuh batty hole. Some gyal a gwaan like dem head don't yam, but mi big up every yam, mek unu understand. Some gyal a gwaan like seh dem a di wife type, but dem a yam head. Dem a yam head. Yam head walk out wid no fear. Yam head mek yuh stress dem disappear. Tell a gyal love yuh, 'cause yuh love yuh a wear. Yuh a yam head. Yuh a yam head, mi friend. Yuh a yam head. Yeah. Mi a try mi best fi stay calm and humble, and mi just cannot bother. Wid patience, mi deh yah fill out one form so dat mi pickney can do him work, and all dem a tell mi seh mi cannot do it because fi fill out one question yah so mandatory, and mi nuh know wah answer fi question. 'Cause mi nuh know weh mi a go stay from and know Ministry of Education email address when mi don't even know mine. Weh dem seh inna business? It's a good customer service. No, dem seh one customer's gone, many more come. Mi a try fi hold di customer. Yuh nuh try hold customers, no. Mi nuh waan lose none fi gain none. Yuh nuh try hold customers, yuh weh work up yah. No. Yuh nuh try hold customers. Just try have goods. Biggest customer. Yeah, that's all yuh have. As usual, funny words of wisdom from the great Border Cat. Always sanitize. Mi sanitize with too. Yeah? But I stay home straight. Wait! Ah! Good evening. Nuh bother wid di crying, yuh know. Mi nah cry. Oh, God. Birthday gift. Oh, nuh bother. Oh, God, him a cry. Oh, God, sometimes mi want to see him. Oh, God, nuh bother. Oh, come, come. Good night. Him a cry now, and I see him a cry fi real, Dante. Oh, God.